Bonswar, byenveni pour swiv sa bilten pour sa Sanmdi le 7 Mars. Bann gran tit pour konmanse. 125 etidyan ki'n termin zot letid kot Lakademi Maritim ek Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir lannen pase in resevwar zot sertifika. Bann Pralinwa in zot osi akey e selebre tenm nasyonal atraver en spektak mizikal avek partisipasyon zanfan lekol ek adilt. E Sid Afrik, Prokirer Zeneral in dir ki Prezidan ansyen Jacob Zuma pou fer fas avek prosekisyon lo 16 sarz koripsyon, sarz ki Zuma li i demanti. Bann detay aprezan. En group 125 etidyan in ganny zot sertifika apre ki zot in termin zot letid kot Lakademi Maritim, SMA, ek Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIA, lannen pase. Sa ti fer pandan en seremoni kot ICCS. 110 ladan in konplet zot letid dan diferan domenn maritim, tel ki navigasyon, mekanisyen lamarin, teknolozi e lasyans lapes. Pour sak sa bann domenn, en etidyan ti ganny rekonpanse pour meyer performans. Se Sébastien Corinne ki'n ranport meyer performans dan navigasyon. Rodri Lesperance li in sorti meyer dan domenn mekanisyen lamarin. Pour lasyans lapes, se Emeline Cat ki'n sorti venker. Sete son manman ki ti aksepte son pri. Gaël Alisop li i meyer etidyan pour kour apprenticeship. Pri pour etidyan ki'n fer plis zefor ti al pour Andrea Marguerite. Pandan son mesaz pour sa lokazyon, Direkter Lakademi Maritim, Kaptenn Telwata, i dir ki laprantisaz i en prosesis ki pa zanmen terminen. The learning never ends. Nevertheless, the maritime and agricultural industries are such that they are ever changing. New technologies, procedures, regulations keep coming in. As a result, you have to continuously upgrade and update yourselves to remain current and valid as you progress in your career. 15 lezot etidyan sorti Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir in ganny zot sertifika pour lagrikiltir an zeneral e osi dan domenn ortikiltir ek lanbelisman. La osi, bann meyer etidyan pour sak kour ti ganny rekonpanse. Se Shane Octobe ki meyer etidyan pour kour apprenticeship. Dwayne Pool li i ranport pri pour meyer performans dan domenn ortikiltir ek lanbelisman. Jennifer Zialor li i meyer etidyan pour lagrikiltir an zeneral, e se li ki'n sorti meyer parmi le meyer pour son bon performans kot Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir. Wi, akoz mon'n travay dir. Avan tou, mon remersye Bondye ki mon la ozordi, mon kapab fer li. E mon remersye mon papa e mon fanmir ki'n la deryer mwan, mon bann lecturer. E mon ankouraz tou bann zenn pour vini. Akoz lagrikiltir i en ta keksoz. Kapab elev nou bann zannimo, bann plant. E kot Lakademi Maritim, se Dwayne Fremino ki'n ranport sa tit. Well, non, pa'n ekspekte, selman parey ou war mon'n travay dir pandan sa de lannen ki mon'n laba, mon'n travay for akademikman. Apre mon'n aktiv osi dan bann progranm lekol. Sa i marke fwa ki mon krwar ki'n kapab fer mon ganny sa lakoup ozordi. Bann Pralinwa in akey e selebre tenm nasyonal atraver en spektak mizikal avek partisipasyon zanfan lekol osi byen ki adilt. Zot ti osi kapab swiv an direk lansman ofisyel sa seremoni lo en gran lekran lo laplenn Zil Eve. Apre ki bann Pralinwa ti'n swiv seremoni an direk pour lans tenm nasyonal, Sesel mon pei beni, lo en gran lekran lo laplenn Zil Eve, sa ti swiv par en spektak lanmizik avek partisipasyon antyerman Pralinwa. Minis pour Lenvestisman e Devlopman Lantreprenarya, Wallace Cosgrow, DA Baie Ste Anne e Grand Anse ti parmi bann envite. Sesel mon pei beni ti ganny reflekte atraver ladans par zanfan lekol primer Baie Ste Anne e segonder Praslin. ti osi ganny eksprimen par bokou sanson, parfwa spirityel, me sirtou patriyotik. Plizyer artis ti'n zwenn ansanm avek band sorti lo sa zil menm, Island Vibration, ki ti animen ziska tar dan lannwit. E touzour lo Praslin, organizater show lagrikiltir ki pou fer a lokazyon Lazournen Nasyonal lo sa zil pe ankouraz fermye, peser e artizan pros lo Zil Pros pou anrezistre boner pou partisip dan sa aktivite. Preparasyon in fini komanse e en soukomite selebrasyon nasyonal in formen. Zot ti zwenn resaman dan sant kominoter Grand Anse Praslin pou diskit zistans ki keksoz in arive. Zot ti osi vizit landrwa kot bann aktivite pou deroule. Parmi bann aktivite, i annan konpetisyon lapes. Sa lannen, show lagrikiltir e ortikiltir lo Praslin pou deroul le 23 e le 24 Zen lo laplenn Grand Anse e in promet pou annan en varyete aktivite e en bel lanbyans pou toulede distrik lo sa zil, enkli La Digue. I annan en soukomite ki'n formen zis pou organiz aktivite pou Zil Pros, anba direksyon sekreter prensipal pou lenformasyon, Msye Dennis Rose. Zot ti zwenn dan en rankont avek tou bann partner pou met keksoz azour. Sa ti enkli lapolis, reprezantan lagrikiltir, e osi prezan ti manm elekte dan Lasanble Nasyonal pou distrik Grand Anse, Wavel Woodcock. Kordinater sa show, Damien Ali, i dir pou annan aktivite pou tou laz, lo kote lagrikiltir pou annan aktivite konpetitiv, parey i abitye annan lo Mahé dan lepase. I dir i annan bann konpetisyon pou annan pri, en pe parey nou abitye fer dan lepase, i fer en pe Mahé. Par egzanp, annan ki vin ek zannimo, pli zoli zannimo, annan kategori ki annan fri, legim. So sa i pou en kategori ki pou annan larzan, ki pou al avek. Savedir nou pou donn en pti pri larzan. Dezyenmman, i pou annan osi sa kategori kot bann dimoun, sirtou bann lasosyasyon fermye lo Praslin, zot in zwenn ansanm, very solider, zot ek nou lo komite, zot pe donn nou koudmen, zot pou vini kot bann fermye pou vann zot bann prodwi, pou zot kapab anmas en pti larzan zot osi, me anmenmtan valoriz sa bann keksoz lokal. I annan en lot laspe osi sa lannen ki ase nouvo, se nou pou annan osi pou sa en konpetisyon lapes. Akoz nou pe koz ortikiltir, lagrikiltir, lapes osi enkorpor ladan. So nou pou annan en konpetisyon lapes son Sanmdi, ki zot, anfen, zot pou konmans Vandredi, epi zot pou antre Sanmdi apremidi. E sa nou pe lans en lapel avek tou bann peser Praslin, La Digue, pou zot anrezistre, pou zot kapab vin partisip ladan. E plis ki sa, nou pou annan osi sa kategori ki fer bann lapentir, skilptir, sa osi nou met ladan, i osi i pou plizoumwen konpetitiv. Sa i pou enkli adilt ek zanfan lekol. Pou bann zanfan, Msye Ali dir pou annan en kategori spesyal kot zot pou bezwen mont en proze avek materyo resiklaz e pou annan en pri pou sa. Organizater in promet animasyon mizikal pandan sa de zour. Epi ankouraz dimoun ki anvi vann plant pou sa lokazyon e ki enterese pou partisip dan okenn aktivite pou kontakte biro distrik pou lanrezistreman. Parey nou fer toulezan, mon dir, mon kontan dir, napa limit, nou Praslin, La Digue, nou kontan envit tou dimoun ki ti a kontan partisipe, nenport ki kategori, ki lapes, tousala zot pe tande, vini, vin partisipe. Sa komite pou rezwenn ankor lafen sa mwan. Dimoun ki'n pas bor lans Anse Royale, pres avek restoran Café Créole ozordi, in kapab vwar en group dimoun ki ti pe ranmas salte lo sa lans. Sa i form par en proze pou anpes salte, sirtou bann plastik, al tonm dan delo sale. I en proze Losean ki de zenn fiy ti komanse an Novanm 2016. E zot in deza organiz en group dimoun ki'n netway anviron 14 lans. I fer premye fwa ki zot al netway lans Anse Royale. Pandan ki zot pe netway sa lans, i annan bann lenformasyon ki ganny pran lo salte ki zot ranmase. Zara Padiwala, enn bann fondater sa proze Losean, i dir ki enportan pou anpes pwason dan lanmer manz plastik, akoz i posib ki i kapab ganny transmet dan imen apre, ler nou manz sa pwason. Once tou sa bann plastik i end up in the oceans, i move pa zis pour bann zannimo dan losean, be i move osi pour nou, akoz plastik i last forever, i pa zanmen biodegrade, so i kase dan bann pti morso ki bann zannimo pe manze, apre bann pwason pe manze, e menm nou osi nou kapab pe manz sa plastik. E mon pans pa personn i anvi manz plastik. So, i annan ankor en pe resers ki pe deroule an le moman pour find out si plastik ki dan pwason i kapab transfer dan dimoun. And, be, until then, nou bezwen fer tou sa ki nou kapab pour anpes plastik end up in the oceans, akoz i pou en gran problenm pour nou tou. Mon krwar i annan, you know, en group syantis in warn ki si plastik i kontinyen al dan losean, nou pou annan plis plastik ki pwason by 2030. E sa i zis 12 an, 12 an away. E O Komiser Britanik pour Sesel, Karen Roessler, ti osi prezan pour ed sa group dimoun netway sa lans. Madanm Roessler i dir ki in vin ede pour li montre sipor pour sa bann zenn ki'n konmans en bon proze. Well, we really want to support the Ocean Project. It's a very new movement, just over a year old, a youth initiative. I really want to support the initiatives that young people are taking here. Taking responsibility, which is what President Faure has encouraged everyone in Seychelles to do. If you see a problem, you know, be part of the solution and be the change you want to be. So we came to help. We've helped with a few others. But this week we wanted to do it to mark the end of Commonwealth Week. So we've had a series of activities that have been reported on, celebrating different initiatives in the Commonwealth. And one of the themes of the Commonwealth Heads of Government meeting that's coming up in April is a more sustainable future. And taking the plastic out of our environment, and especially out of our oceans, is one of the things that's going to give us a sustainable future. Lasosyete sivil CEPS in fer son rankont anyel ozordi e en nouvo board in ganny elekte. Msye Jude Fred, ki ti pe okip pos chairman par enterim pour sa dernyen 4 mwan, in ganny elekte nouvo chairman pour sa prosen 3 an. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.